السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja añí onorár muúntu uggwá hádis córif loiyóre házir óilam. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. Hozorote jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor sahabi Hozorote Abu Huraira roziyallahu anhu rewayot gorer. Hozorote Abu Huraira roziyallahu anhu formadde, jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde ki, الإيمان بضع وسبعون شعبة. Iman olla bóli 70 gottún baró beci ki asé? Dheila ól asé. 70 gottún baró bec dheila ól asé. Tóile 70 gottún baró becor mazé baze ki 73 gó hoiyé. Tóile فأفضلها قول لا إله إلا الله. Tóile 70 gottún baró imanor dheila asé de ere bútore, imanor dheila asé de ere bútore beci fozilot wala dheila óilde قول لا إله إلا الله, لا إله إلا الله en hon, ortát Allah bade ar honó uggwá mabud nái en hon. وأدناها إماطة الأذى. Yar uore imanor ebbere beci hom dorojar, ebbere adana dorojar imanor dheila óilde إماطة الأذى عن الطريق. Rastar mazé honó ekkán hoctho fade jinis táke dóile, mesal rastar mazé keñça kuñça táker, otóba honó uggwá maincé fehana goijjé, fehana ibáre félai don, endilla zedún manúic ókkole hoctho fade jinis ókkol asé, inore félai don, inore lari félon. والحياء شعبة من الإيمان. Yar uore jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam aró hoódde, haya, corom hoódde nan, ortát imanor corom hoódde nan, من الإيمان، شعبة من الإيمان, imanor ekkán juz ólor bútore ekkán juz, imanor hissa ólor bútore ekkán hissa. Tóile bái o mere muhtaram dustó ar buzurgó, tóile hádis ibáye añáráre cikká dedde, Islam dormor bútore, mane, imanor 70 gottún baró bec dheila asé de, ere bútore ebbere adana dorojar dheila zibá asé bóilde, rastar mazé hoctho fade jinis ól zin asé, inore cári de, inore lari félon, yián óilde imanor ebbere adana dorojar dheila. Etolla yián añára fottí ekzone saiyum de, ki goríbolla, ei rastar mazé manúic ókkole hoctho fade jinis ól no rakíbolla, ar hoctho fade jinis dekí dóile inore félai di félaibolla. Allah Rabbul Izzot añára fottí zonore toufik enayot gorouk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.